Voici votre décompteur en commun. Allez, allez, ça roule, ça roule. Voiture à télécommande. Mir si lo ënnerwee fir op d'Fouer an zwar zu Fouss, well et ass gutt Wieder, da kann een och grad esou gutt zu Fouss goen amplaz sech iergendwou an de stéckege Bus ze setzen, wou een herno gläich naass ass. An mir sinn awer och net esou faul, dass mer eis direkt virun d'Dier parke ginn an herno Protokoll kréien, gëtt et nach méi eng deier Fouer. A mir hunn eis Schrëtt fir haut nach net eran. An op engem Cheat Day kann ee sech och emol heiansdo e bësse méi beweegen. Dat ass jo scho genuch. Voilà. Éischten Tipp, wann een op d'Fouer geet, seng eege Waasser mathuelen, ausser et wëll ee 5 Euro fir sou eng kleng Fläsch bezuelen. Ganz wichteg. Sou, mir sinn elo op der Fouer ukomm an am Fong d'Zil vun haut ass op der Fouer Kalorien ze spueren. Da komm mir gi mol kucken. Sou, elo si mer bei dem éischte Stand hei an zwar déi berühmt Schokolasfriicht. Jiddweree kennt se, jiddwereen huet se gär. An hei kënne mer schonn déi éischt Kéier kucken, wat mer u Kalorië kënne spueren. De schwaarze Schokola hëlt amplaz vun dem wäissen. Beim schwaarze Schokola gëtt een éischtens mol vill méi sat an zweetens mol ass manner Zocker dran. Wann der dann nach méi Kalorië wëllt spueren, huelt am beschten Äerdbier, well Äerdbiere besti bal nëmmen aus Waasser, hu vill manner Kalorië wéi Banannen oder Äppel. Dat heescht Schockela. Äerdbiere fir Kalorien ze spueren. Hei si mer da scho bei dem nächste Stand. An zwar hu mer hei hannendrun nach d'Lebkuchhäerz. Do hunn ech lo mol eng Kéier gegoogelt an zwar huet esou eent vun 190 Gramm, dat sinn normalerweis déi méi grouss, déi hunn 744 Kalorien an dovunner 16 Gramm Fett. Also am beschten Fanger der Flur. Dann hu mer hei och direkt Zockerwatt, huet eigentlech guer kee Fett, besteet awer zu 100 Gramm aus 100 Gramm Zocker. Heescht am beschten och net iessen. Dowéinst heescht se och Zockerwatt an net net Zockerwatt. Oder Stevia-Watt, sou eppes misst et mol ginn, eng Stevia-Watt. Oder eng Zuckerwatt. Eng Zuckerwatt. Sou, ech hunn hei elo mol endlech eng gesond Variant fonnt, an zwar normal Friichten an engem Dëppen. Dat ass nëmmer besser wéi d'Schockelasaachen. Sou, mir si lo mat bei engem vun deene bekanntste Restaurant hei op der Fouer, an zwar beim Kugler. Do wollt ech iech och nach e puer Tipps ginn, an zwar ginn et jo hei op der Fouer déi traditionell Fësch, wou jiddwereen iesse kënnt. Do wollt ech iech da soen, wann der lo e Fësch huelt an dir hutt d'Méiglechkeet e gegrillte Fësch ze huelen, dann huelt dee, well deen huet manner Kalorien, doduerch dass keng Panade drop ass an dass en net esou am Fett schwëmmt. Da kënnt der am Fong och normal Gromperen huelen amplaz vu Fritten, well déi natierlech och manner fetteg sinn an se maachen awer och grad esou sat. Dir kënnt dann och nach Zalot als Bäilag huelen amplaz elo vun iergendengem Gratin. Souwisou wann et esou waarm ass, ass et besser et huet een Zalot, dat läit och net esou no bei den Temperaturen. Jo a soss vum Gedrénks natierlech am beschten Zero oder Light oder einfach mol Waasser. Sou hei hu mer dann och de Popcorn, do hat ech och eng Kéier nogekuckt, do hu mer ongeféier bei 50 Gramm leie mer bei 210 Kalorien. Dovunner awer nëmmen 2,5 Gramm Fett. Dat geet eigentlech nach. Sinn mer dann och natierlech beim Griich ukomm, de Gyros. Do hat ech elo eng Kéier e bëssen nogekuckt, well ech mer net sécher war. An déi Angabe weess ech och elo net, ob dat mat Brout oder mat Zooss ass. Ech soen einfach elo mol. Mir hunn zum Beispill de Gyros mat Bëff, deen huet op 100 Gramm 151 Kalorien, dovunner 2,2 Gramm Fett. 19 Gramm Kuelhydraten an 11 Gramm Proteinnen. Dowéinst denken ech ass dat schon mat der Zooss an mam Brout. Wa mer awer elo Gyros mat Poulet zum Beispill hunn, hu mer just 133 Kalorien, 1,6 Gramm Fett. Fett, dat heescht scho vill manner, nach ëmmer 19 Gramm Kuelhydraten an 9 Gramm Proteinnen. Dat heescht awer e bësse manner Proteinnen, mee dowéinst awer och manner Fett. Dann hu mer natierlech och mam Lamm, do hu mer 143 Kalorien op 100 Gramm, 2,8 Gramm Fett, 19 Gramm Kuelhydraten an 8. 9 Gramm Proteinen. Dat heescht wa mer elo hei wëllen jo Kalorië spueren, hu mer am beschte mir hunn entweder de Bœuf oder de Poulet. Wann der awer elo en extra gudde Kebab wëllt, hu mer hei e Schoko-Kebab. Dat ass dann einfach wann der schäisegal ass an der absolut äre Budget vun de Kalorië wëllt sprengen. Sou an elo den absoluten Tipp fir op der Fouer Kalorien ze spueren, Kuelenhydraten ze spueren, Fetter ze spueren a Proteinen. Voilà, hei hu mer eppes. Keng Kalorien, keng Kuelhydraten a kee Fett, eng Zerwéit. Sou, elo ass et dann awer bezuelt, wat soll et, d'Fouer ass just eemol am Joer a mir sinn um Riserad. Mech steet d'Dier nach zou. Ech wëll erëm raus. Et gefält mer guer net hei. Wéi vill Tier geet dat? Ech weess et net. Een. Ass elo schonn den drëtten Tour wou mer erop ginn. Kritt ee jo richteg eppes fir säi Geld hei. Fir 6 Euro den drëtten Tour, dat heescht 2 Euro den Tour. Dat ass Schnäppchen. Sammy, séier raus! Sammy ass frou dass en erëm dobaussen ass. Sou, wéi ech iech virdru gesot hu mam Kaloriespueren hei an do, wollt ech iech awer och nach soen, dass een säin Iessen an der Woch esou ka plangen, dass ee fir op der Fouer einfach mol d'Fouer ka genéissen, sou wéi ech dat elo och wäert maachen, well d'Fouer schiisst sech just eemol am Joer an dowéinst gi mer elo profitéieren. Eng kleng wäiss an eng kleng schwaarz Merci. Sou, heiansdo kann engem och einfach egal sinn an et genéisst een se, well. Fouer ass just eemol. Sou, lo nach e gudden Appetit an ech wënschen iech vill Spaass op der Fouer. Genéisst d'Iessen, genéisst d'Spiller an loosst iech et schmaachen.